Mi ta sinti ku e research aki ta un tiki pa show, paso Aruba no tin e fundeshi pa implementa e kompleksidatnan aki. Kiko ta e motibu pa e research aki, siendo ku nos nos ni tin e fundeshi di fintech ainda? Hopi kos na Aruba no ta in place. Dus tin hopi kos ku nos no tin. Dus manera nos ta un pais, laat nos bisa, riko, den sentido nos ta biba kinan, nos bo sa nos tin tur kos, pero ora bo bai wak kiko ta pasa na mundo, anos bo bia tòg ta ta atras. Tin hopi basic infrastructure ku nos no tin den diferente área. Anto fintech ta un di nan. No tin nada. Pero e research aki no ta e base si, esaki ta ègt nos ta aiming for Mars, siendo ku nos no ni konosé e tera di Aruba ainda. No, pero no, mi no ta kere ku esaki nos ta per se nos ta nos ta aiming for Mars. Bon nochi, welcome back riba otro episode di Face the Future, e show unda hobennan local por voice out nan preocupacionnan, preguntanan y vision cu e proximo lidernan di nos pais. Prome cu nos announce e guest di awe, mi kier a duna un danki special na tur e sponsorsnan cu nos ta cu nos, CMB, Exa Technologies, Subway anto Simart, danki pa support nos y haci Face the Future posibel. Awor pa introduce nos guest di awe, mi kier a duna un welcome na Geoffrey, number dos riba lista di Partido Futuro. Aplauso please. Bon nochi. Welcome. Danki. Mi a tende bo ta un fan grandi, bo a full e season caba te awo. Bon nochi Mauro. Danki pa e invite. Thank you. Danki pa tuma e tempo ta bin. Nos ta cuminsa cu segment number un Geoffrey. E ta bay ta preguntanan cu a drenta di nos audience via Instagram. E prome pregunta si mi ta haci tur hende cu ta kico Geoffrey ta kere den y cua ta bo meta mas grandi? E por ta personal y e por ta profesional tambe. Kico mi ta kere den? Mi ta kere den mi ta kere den e potencial cu Aruba tin. Bo pone como politico anto mi ta kere cu cu Aruba tin un potencial grandi, nos tin hopi reto, no tur cos ta canando bon den nos pais, pa hopi aña caba no ta canando bon, pero Esei no ke men ku nos no ta bai resolvé e problemanan. Mi ta wak ku Aruba ta un pais ku tin hopi potensial. Bo ta wak por ehèmpel den historia di Aruba kon nos a build up, bo sa ora lago a sera, bo sa Aruba a bai den turismo i asta promé ku esei bo sa e promé industria di Aruba tabata industria di fosfat. Tabata un industria ku nos a bira masha grandi mes riba dje na mundu. Despues bo sa nos a bai den aloe, nos a bira grandi den esei, esun di mas grandi. Despues den Segunda Guera Mundial nos a bira e productor di mas grandi di di petroleo na mundo p'e e aliadonan hungando un rol hopi importante hasta p'e guera di Segunda Guera Mundial. Y awor aki cu turismo nos ta un di e playersnan di mas importante, ta kere esun di mas importante den Caribe y bo ta wak cu Covid ta dal nos, ta dal nos duro, pero Aruba a recupera hopi lihe. Dus mi ta kere echt cu Aruba, mi pone historicamente a demostra cu Aruba ta un lugar hopi resiliente, ku ègt un potensial hopi grandi. Dus mi ta wak e retonan ku nos tin awor den gobernashon, mi sa kua nan ta, pero mi sa tambe ku tur nos por surpasá, tur nos por deal ku nan i nos tin hende sufisiente kapasitá na Aruba pa por logra esaki tambe. I kua ta bo meta di mas grandi? Mi meta di mas grandi ta pa durante mi periodo di gobernashon mi perkurá ku Aruba ta mihó ku kon mi a haye. Mi ta kere ku tin atrobe manera mi a menshoná riba diferente tereno tin kosnan pa hasi i mi por bai largo pero por ehèmpel mi ke wak ègt e base poni pa agrikultura komersial. Mi ta kere ku bo pone e ta un potensial grandi pa nos pais pa nos tin nos mesun produkshon pa nos ta ménos dependiente di afó. Mi ke wak ku e bases ei ta poni i nos a kuminsá traha riba dje i ohalá mi haya e supòrt pa den e próksimo gobernashon Por kontinuá ku esaki, meskos ku e transishon di energia, ta kosnan ku mi ta kere ku awor aki durante e gobernashon ku ta bin, nos tin ku kabe konkretisá i perkurá ku tin un action plan ku por wòrdu ehekutá e próksimo sinku, dies, diesinku aña, ku bo ta wak ku e pais kambia for kompletamente i esei ta eigenlijk kual ku ami kier ta parti di dje. Danki Geoffrey. Bayendo e promé pregunta awor ku nos a via Instagram Geoffrey. Algun di nan ta den ingles, pero please respondé den papiamentu pa mi. Sure. In our parliament, it has become a habit for ministers and parties to speak to each other in very disrespectful ways, often focusing on personal attacks instead of engaging in constructive dialogue to address the country's issues. How will you promote respect and professionalism in these discussions? And how can emotional intelligence help improve communication? And what would you do to encourage its use in parliament? Wak, na final di dia politico ta un hende, right? Ta un hende nos ta pone como parlamentario, como minister. Anto e responsabilidad ta na e comunidad pa ken nan ta vota. Dus einan e ta kuminsá. E pueblo ku ta vota mester perkurá ku e persona ku ta vota p'e den su kampaña ta laga sa pakiko ta para i kon e persona ta. Mi ta kunsumí masha hopi mes ora mi bai reunionnan den parlamento ku mi ta wak across the aisle kon nan ta ataká otro. Nada over di e tópiko, solamente insultonan personal, esun ku por grita mas duro, esun ku por insultá mas, esun ku por trese mas famia di otro den dje. Esei ta manera, e ta un contest. E ta un contest ken por grita mas duro i e ta honest, to be honest, e ta very disappointing. I vooral ban pone ami a sali for abogacia caminda bo ta bringa den corte ban pone fuerte pero semper semper cu respet. Dus bo ta bo bo ta bo ta discuti cu otro bo ta bo sa e outcome por ta devastating pa e otro partido pero nunca bo ta perde respet ni pa e abogado di e tegenpartij ni pa hues ni pa e cliente ni pa e e cliente di e otro abogado. I mi ta kere ku den den politika definitivamente nos mester eksihí mas rèspèt di nos politikonan. Ami mes hopi hende ta bisa mi, ya mi ta muchu laf i nan no ta sigui mi pasobra mi no ta bai mi no ta engage den e discussionsnan ei. Anto mi ta kere ku nos mester bira e retorika i bisa no, nos tin ku eksihí pa nos papia solamente riba e kontenido. Hopi biaha mi ta bai parlamento, ningun hende no ta ni interesá den e materia. Dus bo ta haya solamente diskushonnan populista. Hopi biaha mi ta invitá mi mes. Dus tin tin hendenan por bisa bo ku komo minister hopi biaha mi ta bisa e presidente, vooral e presidente anterior mi tabata bis'é ey mi ke bin parlamento pa splika over di algu. Djaranson awor mi ta bolbe bai paso ami ta kere ku mi tin ku informa parlamento anto pa papia over di e kontenido. Pero hopi biaha ningun hende no ta skucha bo. Tin ora nan no ta ni bin anto si nan bin mes hopi biaha ta pa hopi biaha un proposito politiko. Den begroting bo sa bo ta papia tres ora tin ora pa kontestá tur bo maneho. Pero mayoria bia nan no ta interesá den e detaye. Hopi kos ta konosí kaba. Hopi bia bo ta tresé padilanti kaba den diferente otro setting, pero ora e kameranan ta sendí nan ta buska e show i semper ta, bo sa, e nivel ta hopi abou. Anto esei ta, ya, mi ta haña hopi disappointing i e ta un mal ehèmpel pa komunidat, e ta un mal ehèmpel pa, bo sa, pa bo, pa e hóbennan, pa e yòngnan, kon, bo sa, bo por eksihí ku nan ta hiba nan bida na un forma respectful si bo pone e lidernan di e pais aki, mi ta papia di e lidernan. Kon nan ta adres otro, kon nan ta papia ku otro, kon nan ta insultá otro, chèrchi di otro, hari otro, tira palabra. Un ta sinti e nan ta tira palabra pa e otro, e otro ta tira palabra pa e otro. E ta, i kon nos ta bai drech'é ta solamente dor ku pueblo disidí ku bo sa ta basta ku e tipo di polítika aki i i eksihí rèspèt tambe di bo mesun polítikonan. I agree. Pregunta number dos. Riba vota pa ken? Mi a wak algun politico a bisa cu nan lo subi minimum loon y algun otro politico a juist bay en contra djesaki. Kico ta Geoffrey su punto di bista tocante hisa minimum loon? No, wak, hisa minimum loon, esun cu ta bisa ban hisa minimum loon ta echt, mi ta, personalmente mi ta haya un politica poco, poco populista. Den e ley di minimum loon tin un formule. Gobierno ta papia di esei. Tin un formule ku ta bisa kon bo por ahustá minimum loon. Dus por ehèmpel, no ta asina ku bo ta bisa mi ta hisa minimum loon ku dos shen florin. Tin un tin un artíkulo ku ta bisa basá riba e inflashon bo ta hisa e e dus inflashon di e periodo anterior bo por ahustá e minimum loon. Anto esei ta un un kos ku ta legalmente hinká den asina den otro i bo ta pidi semper konseho di Sociaal Economische Raad ku ta e overlegsorgaan entre e E institutonan ku ta representá empleadonan i dunadónan di trabou, dus werkgevers ku werknemersorganisatie i tin tres miembro independiente. Esaki nan ta duna un konseho kon pa hisa e minimumloon. Anto, dus e ta algu hopi moderá, e no ta un e no ta un tool polítiko, e ta algu pa ahustá e minimumloon na oumento di kosto di bida ku bo ta midi bèk den inflashon. Dus esei ta un kos ku nos tin ku kòrda ku e no ta un tool polítiko, e ta un tool bo por ku bo tin ku usa pa bo pa bo pa bo adrès un direkshon ku bo ekonomia ta bai. Si no tin inflashon e ora tampoko bo ta ahustá minimum loon. Anyways, esei ta e parti tékniko. Pero ora bo oumentá minimum loon, wèther e ta dor ku bo pone òf dor ku inflashon a subi, bo ta oumentá e gastunan di e e dunadó di trabou. Kiko un dunadó di trabou ta hasi un kompania si bo tin shen empleado? Anto bo tin ku hisa bo minimum loon pa tur bo empleado. Bo gastunan di operashon ta subi. Wak nos sa ku cost of doing business ta haltísimo. E margen di e empresarionan ta sumamente chikitu. Tin hende ta bisa, no, e empresarionan tin plaka. Wak mi a bisa bo mayoria di empresarios nan margen ta chikitu. Tin algun ku ta gana hopi plaka, pero gran parti tin margennan moderá. Ora bo bai hisa nan minim nan loonkosten dor di hisa minimum loon. Kiko nan ta hasi? Nan ta bisa bo, "Wak, asina ku mi no por draai mi business," dus nan ta hisa nan prijs di produkto. Dus bo ta zorg pa prijs di produkto subi, anto uiteindelijk nos ta paga p'e toch back. Dus hisa e minimumloon, no por ta algo ku bo tin ku forma hopi prudente, forma hopi bo kalkulá. I mester ta basá riba e sifranan, anto bo mester ta terughoudend kuné. Ami ta pensa si, ku bo tin ku hisa e salario òf e entrada di esnan ku ta gana minimumloon. Esei ta un otro tópiko. Dus un kos ta ku bo ke yuda e persona ku ta gana minimumloon, obviamente nos ke hasi esei. Pero e pregunta ta ken ta paga p'e, kon bo ta hasi. Anto, por ehèmpel, pa e minimumloon, vooral den e periodo aki, bo no ke oumentá e kosto di empresario, pasobra e tambe oumentá e algemeen prijsniveau. Bo tambe oumentá e prijs di hasi negoshi i prijs di produkto ku servisio. Dus bo tin ku ora duna nan di parti di begroting, ku awor aki, por ehèmpel, tin asina un surplus, tin 1,8% di surplus, 137 mion den 2025 di suma ei, bo tin ku aloká un parti pa yuda suma ku minimumloon. I bo ta duna nan ora un reparatietoeslag. E mekanismo ei t'ei kaba, meskos pa grandinan tambe bo ta duna nan ora un representa un reparatietoeslag, un parti, pa bo mehorá nan poder di e diskushon ta about e poder di kompra. Anto ora bo ta en bes ku bo ta baha, bo ta hisa minimumloon, bo ta bisa no, pa awor aki, pa periodo aki, nos ta duna un reparatietoeslag. E persona a bai dilanti e tin mas plaka den su saku, den su man, pa por gasta, pero bo no hisa e prijs, e gasto di komersiante i hisa e prijs di produkto. Duidelijk. Dank je, Geoffrey. Último pregunta pa e segmento aki. E tópiko di vivienda ta hopi popular i nesesario. Ta birando mas i mas difísil pa hóbennan por yega na kumpra un kas. Mirando ku Geoffrey ta minister di Ekonomia, pero tambe di Sostenibilidat, mi ke puntra lo siguiente. Un manera ku ami ta haya nos pa resolvé e problema di kosto di vivienda i a la bes protehé nos medio ambiente, ta pa desaroyá vivienda den área urbano kaba, kual ta San Nicolas i Oranjestad, por ehèmpel, i hasi e desaroyonan aki vertikal, nifikando edifisionan di mas ku dos piso, pa asina akomodá mas hende i no kome nos naturalesa. Kiko Geoffrey ta pensa tokante esaki? Mi ta kompletamente di akuerdo i nos ta sigui stimulá esei tambe, pero nos mester ta realístiko tambe i nos ta wak e tendensia ei ta bai tuma tempu pa nos hink'é den nos hendenan. Nos ta wak ku un proyekto ku nos ta konosí kuné ku ta vivienda vertikal pa residente, bo ta wak ku e interes di e lokal ta hopi abou. Dus e interes di e lokal pa bai biba den un flat ta hopi abou, mientras ku tin un demanda hopi grandi. Anto, esei ta uno, i bo ta wak tambe ku e prijs di konstrukshon pa un vivienda vertikal, ku no ta por traha ku supsidio di un gobièrnu òf pa pone dor di ban pone hendenan ku por haya un huurtoeslag, e ta hopi e ta challenging. Dus pa bo yega na un break-even point pa developer pa e por hasi esei, no ta asina fásil. Anto mi ta kontestá esaki basá riba datosnan ku nos tin, análisisnan ku nos a hasi. I mi ta gusta bisa ya, hopi biaha nos ta papia di kosnan den nos komunidat, pero nos no ta wak e onderbouwing di dje, e real factorsnan ku ta influensiá sea e developer òf esun ku tin ku kumpra e propiedat. Dus esei ta kosnan ku nos a wak awor aki ku un proyekto ku ta den desaroyo, nos ta wak ku e apetito di e lokal ta hopi abou. Mientras ku tin un grupo hopi grandi ku ta registrá, ku ta pidiendo pa, ja, pa vivienda, pa tereno òf ke traha na mesun kas. Anto ku nan tin un espasio pa nan, pero nan ta hopi reluctant pa bai den un proyekto asina. Un proyekto asina tambe ta mas kostoso. Pasobra bo tin, por ehèmpel, bo mester mantené e áreanan komun. Awor bo tin, antes, semper bisa antes tur, ja, famia Rubiano tabata un tereno di gobièrnu, un tereno erfpacht, na Savaneta, na Tanki Leendert, na Paradera, 700 vierkante meter, nan ta traha nan kas, etc. Naarmate bo tin bo entrada, bo ta traha bo kurá, etc. Awor ku bo bai den un proyekto asina, tur e gastonan, ban pone komun, ta wòrdu hinká den e homeowners association i bo tin ku paga un maintenance fee. Dus tur luna bo tin ku paga un maintenance fee. Anto, hopi biaha e kosto ei kompará ku ya e kosto di finansiamentu di bo kas ta hopi haltu. Dus nos tin ku wak tambe e ban pone echt e poder di kompra di e persona ku ta dentro di un proyekto asina. Dus e ta mas challenging ku e ta wòrdu presentá. Awor ku nos tin ku bai pa propósito di protehá naturalesa i espasio ku nos tin mas vertikal, si, sin duda. Pero nos ta wak ku e uitwerking ta ainda tin su challenges nan. Dus den nos konsepto bo ta bahia bo. Ku op een gegeven moment ku gobièrnu mester intervení. Pasobra bo ta wak ku si bo ta laga e merkado so so hasi e trabou, e no ta yega na e vivienda pa e lokal. E young professional òf e hóben, bo sa, e hóben ku ta por ta un middelklasser, por ta un polis òf un empresario, un small businessman òf un enfermera, un dosente, huntu nan no ta yega mas na un kas. Antes Aruba e middelklas ta ta strong. Un dosente kasá ku un polis, nan tabatin semper nan kas. Awor e grupo ei ta hopi mas kompliká pa yega na nan mesun kas. Pa kuminsá tambe falta un programa integral di emishon di tereno. Ta hopi aña nos no tabata tin un un programa kaminda ku hóbennan ta haya nan tereno. Dus ku ta na un forma bo pone accurate. Awor aki segun mi nan ta nan ta bezig ta handle petishonnan di di tantu aña pasá. Dus un hóben ku bin awor por ehèmpel for Hulanda òf for Colombia òf for Merka Ta bisa, Mi kier un tereno erfpacht. Nan ta bisa, Ya, inskribí i warda sinku, dies aña. I ora su yu ta den derde, vierde klas kaba. Dus e no ta e no ta sluit aan na e na e petishon. Dus den nos konsepto esei ta algu ku mester un overhaul kompleto kaminda bo ta bin ku un programa integral di emishon di tereno dirigí tambe na e grupo di yònnan ku bo kier pa bin bèk bo pais. Dus esaki ta kosnan ku nos tin den nos den nos programa di partido i wak tin terenonan ku nos por desaroyá pa pa bibienda. Dus esei ta un otro punto. Tin terenonan, tin terenonan por ehèmpel den Port City, tin terenonan den na San Nicolas den den por ehèmpel tereno di refineria. Tin partinan ku no ta kontaminá ku bo por usa, bo por develop pa pa housing pa nos hendenan. No ta solamente pa yòn, pero tambe pa e grandinan, hendenan ku tin nan kas kaba. Ku bo ta wak e kas ta bai atras pasobra nan no por mantené i eigenlijk nan ke biba mas chikitu, por ta den un komunidat di hende di e mesun edat. Sí, dus long term e ta e ta faktibel sí ora, long term. E ta faktibel pasobra na final di dia bo pone semper tin e demanda pa housing, pero bo tin ku intervení den merkado. Ya, mi ta sigur ku bo sa di e e desaroyonan den e merkado di Airbnb, di vacation rentals, tambe a oumentá e prijs dor ku tin un demanda hopi haltu pa nos kasnan. I nos, ya, nos supply a keda eigenlijk mesun kos of por ta asta baha. Supply a baha eigenlijk, keda konstant of baha i demanda a subi ku prijs a skyrocket. Anto e ora bo tin ku hasi algu pa bo baha e ora e kita e bubble ku tin den bo housing market. E ta great si bo bende bo kas i bo ta gana bon sèn, pero nos tin ku pensa no ta solamente e grupo ei, nos tin ku pensa riba riba tur hende. Anto ora bo tin ku bin ku un approach tòg mas holístiko kaminda ta bisa e nos tin ku limitá e demanda tambe ku no ta e demanda lokal. Wak si bo tin ta nos hendenan lokal ta pidiendo kas, oke nos tin ku zòrg pa nan, pero si bo tin diripiente bo tin kanades, merikano, rusiano ta kumprando tur nos kasnan, anto òf tur nos kasnan ta kumprando gran parti di nos real estate inventory, anto esei ta hisa e preisnan. Anto e ora e hóbennan manera bo otro ku ta presente akinan ta mas difísil pa nan yega na nan kas. Si bo wak e preis di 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 eigendom den proyektonan bo pone den gewoon un wijk residensial ku no ta nada bo pone upscale e ta impagabel. Anto e ora ainda bo no tin un blòki. Dus kon bo kier atraé òf mantené bo hóbennan ku ta ku ta e futuro di Aruba bo ke mantené nan kinan? Fásilmente nan ta keda Hulanda, Merka, Colombia unda ku nan ta. Se ta un pregunta ku ta bin un djis, no no responde ainda. Ok, ok, ok. So si no den segmento tres mi ke ta hasi pregunta, si si bo sigui elaborá. Ok, sorry. No, no, trankilo. Awor nos ta bai pa segment number dos. Mi ta splika un bia mas pa nos viewersnan, sorry, anto Geoffrey tambe. Sa e ta segmento mes di Face the Future. Kinan lo tin seis round awor aki di un mini debate of dialogue. Kada partisipante lo bin dilanti, introdusí nan mes, hasi nan pregunta. I ora lo tin sinku minüt pa boso dialogá, go back and forth. Bo por spera follow up questions di nan. Bo por spera tambe ku si respuesta bai largu, nan ta bai bula cut in pa hasi nan otro preguntanan. Just un heads up. Ora e di seis round kaba, bo lo skohe un hóben ku abo mes kier pa bin pa un bonus round. Tambe lo tin sinku minüt einan i den bonus round abo lo kuminsá na palabra. Alright. Duidelijk? Bam. Algun pregunta? Nos ta go as we go. Último pregunta di mi. Geoffrey, bo ta ready to face the future? Mi ta ready pa face the future. P'esei nos a sinta aki nan. Let's go! Pa varios dékada, Post Aruba ta hunga un ròl grandi den nos proseso demokratiko elektoral. Un tradishon di konfiansa, responsabilidat i kolaborashon. Perkurando semper pa hasi e trabou aki ku hopi amor i dedikashon. Trabou tin! Ta nos deber pa bai tur skina di nos isla i entregá bo tarheta di voto na tempu di un forma responsabel. Perkurá pa bo mailbox ta aksesibel i visibel. Asina bo ta yuda nos tur krea un Aruba mas fuerte ku kada entrega. Post Aruba, entregando ku eksperiensia. Ok, bon nochi, mi nomber ta Gillian, mi tin 23 aña, mi a biba 2 aña na Hulanda y recien mi a caba di bin biba bek Aruba, dus par di mi preguntanan ta bin di e perspectiva desde cu mi tabata na Hulanda. E prome pregunta cu mi tin ta si un genie por a grant bo tres deseo pa trece un cambio na Aruba, ki deseo of cambio abo lo kier mira? Si mi por a haya, dus bo por si tin un genie cu na mi tres, tres deseo pa Aruba, mi ta kere prome cos ta pa tur e cabes inteligentenan di Aruba uni, anto traha basa riba un common purpose. Esei awor aki no ta pasando. Bo tin hopi hende inteligente, hasta den politica, pero nan ta scoge proposito politico prome cu e interes general. Dus mi ta bisa cu Politica no mester ta un, bo pone, por ehempel, un way of living, mester ta un periodo cu bo ta purba di saca the best of it, no pa bo mes, ni pa bo partido, pero pa Aruba. Dus e prome cu cu lo mi ta desea pa tur e hendenan cu ta den politica sinta hunto y realisa kico realmente nos mester y traha hunto pa logr'e. No ban stroba otro, pasobra ta mi idea, bo ta stroba mi, of pasobra ta bo idea, mi no ta coopera cu bo. Pero nos bisa, ok, esey ta un idea, ban execute y zorg p'e pasa. No mañan, pero awe. Dus esei ta, esei ta e promé. E promé. Di dos ta, mi ta, ban pone pa Aruba, mi lo kier wak ku tur e desishonnan aki na final di dia, pasobra nan ta vishonnan ku bo ta bisa bo ta ehekutá, pero bo kier tambe pa nan tin e impakto ku bo ta envision. Dus bo kier pa nan tin sukses. Dus bo kier por ehèmpel ku Tur e trabounan ku bo ta bai hasi, por ehèmpel loke mi a menshoná awor, e agrikultura komersial. Mi ta interesá den fintech, mi ta interesá den e transishon di energia, mi ta interesá pa haña hóbennan bèk na Aruba. Anto bo ta bisa oke, esei ta e objective, e beleidsintervensiesnan ku nos ta bin kuné, dus e tur trabou ku nos ta hasi pa haña hóbennan bèk, pa bai e transishon di energia, pa bin ku agrikultura komersial, pa desaroyá fintech, ku na final di dia tambe ta lead towards e result ku nos tabata kier. Dus ku bo pone bo ta efektivo den bo bo pensamentu i bo maneho. I di tres ta di tres ta ku mi ta mi ta spera ku desaroyonan ku nos no ta dominá, ku atrobe mi ta kere ku Aruba tin potensial grandi, hopi kos nos mes por hasi, pero na final di dia nos ta keda un isla chikito. ku tin desaroyonan internashonal ku por afektá nos, manera un covid, manera un guera na Ukraina ku a hisa prijs di petroleo. Nos por wak diferente otro kosnan ku a sosodé den den transkurso di historia. Awor aki esun mas grandi ku nos ta wak ta e e krisis di di klima. Bo ta wak tambe desaroyonan na Latinoamerika, anto bo ta spera ku desaroyonan geopolitiko òf òf climate related no afektá nos. Dus ku tòg Aruba wòrdu protehá di lokual ku nos no ta influensiá. Di dos pregunta ta, Ultimamente hopi politiconan ta hincando e phrase no more hotels den nan plan di gobernacion. Ki otro plan, leaving e no more hotels and condos afo, bo partido tin pa contribui na e preserving di nos naturalesa? Lagando no more hotels and condos afo. Ok, mi ta kere ku ya nos a nos no a focus riba por ehèmpel ora bo ta traha por ehèmpel un área nobo, un bario nobo, bo ta wak un bario, un verkavelingsplan, tin rekisito pa e verkavelingsplan, bo ta basikamente un doño di un tereno, e tin 10.000 vierkante meter, e ta rosé. E ta traha un verkavelingsplan, e ta pidi su permiso, e ta haya su permiso, e ta leg aan su infrastruktura, su net, su koriente, su kaminda, e ta hasi tur kos ku e e woning en bouwverordening ta stipulá i e ta kuminsá bende e propiedatnan pa hende traha nan kas. Great. Plaka wòrdu trahá, tur hende kontentu, djes kas, djessinku kas. Pero ora bo kana den dje, bèrdat, yen di kas bunita nobo, bunita infrastruktura, klinker, tur kos, bo ta drenta, pero no tin niun mata. Dus no tin ningun mata, dus no tin niun rekisito pa bo bisa, ey, bo sa percura pa tin, tin matanan cu ta crece facil na Aruba. Tin matanan dificil, pero tin matanan cu bo ta planta nan, casi nan no mester awa, nan ta crece bira grandi. Dus ami lo bisa, ban pone percura cu den e tipo di new developments nan ey, mester tin tambe den bo rekisitonan, no solamente pone klinker y afwatering, ke tipo y cone, pero tambe cu ful bo area ta gecover cu mata. Anto esei ta un di nan ku mi ta kere ku por yuda pa e bario nobonan bira mas berde, mas ya mas mas sustainable i trese tambe kambia ful e e ban pone e landscape di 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 Aruba. Ok. Ultimamente tin hopi studiantenan ta stop di studia despues di bai mavo of havo. Hopi di nan ta bai un mbo of hbo i ta drop out despues di tempo tog. Ki iniciativa Geoffrey lo tuma pa crea oportunidadnan educativo na Aruba pa por reduci esaki? Ok, nos ta wak cu, bon pone den mi concepto, bo ta wak cu e, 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 por ehempel e mbo nivo, mbo scholennan, bo ta sinti cu e, e hobennan no ta sluit aan suficiente cu e mercado laboral. Bo ta wak tin un mismatch einan, pero tin un mismatch mas grandi, pasobra eigenlijk ful, pa bo contesta bo pregunta ful, bo tin cu bai un tiki mas bek y wak un tiki mas den futuro. Bo tin bisa, unda Aruba kier ta aki diescinco aña of aki 20 aña? Tempo pasa. Bon nochi, mi nomber ta Lucian Laclé y mi ta representando industria di tecnologia. Mi tin 6 aña y mei den industria di financia y tecnologia, fintech, dus mi pregunta ta bay ta relata na esaki. Den augustus di e aña aki, bo persona a anuncia un colaboracion cu United Nations Economic Commissions pa Latin America y Caribe. E colaboracion aki ta pa explora e oportunidadnan pa diversifica e economia cu servicionan di fintech, manera cryptocurrency y blockchain. Na Aruba no tin un compania di financia cu ta laga nos haci tur nos servicionan online. Tur compania den industria aki ta pidi nos un papel di 5 florin of un utility bill pa nos verifica nos adres of nos tin cu bay den persona pa verifica nos identidad. E dos servicionan aki ta basico pa fintech companies, pero Aruba no tin ni esey stabilisa ainda. Mi ta sinti cu e research aki ta un tiki pa show, paso Aruba no tin e fundeshi pa implementa e complexidadnan aki, cryptocurrency y blockchain. Aunke cu mi ta comprende cu research ta hopi importante, mi ta di opinion cu nos por haci research riba e otro cosnan cu si por garantisa nos economia un progreso mas sigur. Dus, mi pregunta ta: Kico ta e motibo pa e research aki pa asina explora metodonan pa diversifica nos economia cu cryptocurrency y blockchain, siendo cu nos no tin e fundeshi di fintech ainda, cu ta e IDV y proof of address, dus e censo? Ok. Alright, bon pregunta. Valid question though, wak. Tin un par di cos cu mi kier splica, wak. Hopi cos na Aruba no ta in place. Dus tin hopi cos cu nos no tin. Dus wanneer nos ta un pais, laat nos bisa, rico, den sentido nos ta biba aki, nos, bo sa, nos tin tur cos, pero ora bo bay wak kico ta pasa na mundo, a nos hopi toch ta atras. Tin hopi basic infrastructure cu nos no tin den diferente area. Anto fintech ta un di nan, no tin nada. Dus, Klopt, dus manera, mi no ke cortaba, pero si bo sa cu nos no tin e foundation ainda gesettled, pakico bo ta haci research riba cryptocurrency y blockchain en bes di algo cu ta un tiki mas tangible pa nos? No, wak, precies mes. Dus, laat me bisa manera, maar den gobernacion, bo tin un manera di analisa unda bo ta para, right? Dus, por ehempel, pa loke ta fintech in general, wa fintech mi ta kere tin diferente outcome. Bo sa, nos no sa kiko precies nos kier of kiko nos por den fintech. Dus, prome cos bo tin bay wak manera di unda bo ta como pais. Anto, si na Aruba, ban pone, bo mester pa bo por haya leverage, pa bo por cambia ley, pa bo por sinta na mesa cu institutonan financiero local y internacional, como Banco Central, cu tur otro organisacion cu ta importante pa bo por logra desaroyo den fintech, bo mester sa pa cuminsa kico ta bo basis, pa bo por bay aan e gesprek cu e stakeholders. Pero e research aki no ta e base, si, esaki ta echt nos ta aiming for Mars, siendo cu nos no ni conoce e tera di Aruba ainda. No, Dus pero, no, mi no ta kere cu esaki nos ta per se, nos ta aiming for Mars, kinan locual cu nos ta hasi, ta laga nan drenta, anto ora cu un organisacion manera United Nations ECLAC drenta, nan ta drenta cu expertise, ban pone, di mas halto cu tin riba nivel regional y internacional. Dus esey ta, pa nos a busca the best pa yuda nos. Anto, Dus kiko ta e purpose di e research ora? Dus E ta specific pa cryptocurrency cu blockchain of e ta pa identifica e foundation tambe cu Aruba falta? E ta pa, wak, nan ta drenta, nan ta bay hasi un, nan ta bay papia cu, pa cuminsa nan ta bay papia cu tur e stakeholders, nan den tiki tempo nan ta papia cu tur stakeholders, nan ta inventarisa bo legislation, nan por tanto nan ta bin papia cu bo, nan ta scucha ki abo ta bisa, nan ta bay check back, anto na final di dia nan ta bay bisa bo wak, por ehempel, pa bo yega na blockchain, na crypto, na tur e cosnan cu fintech por representa, bo mester cambia cierto cosnan, bo mester cambia cierto leynan, bo tin cu cambia cierto manehonan, e cosnan cu bo mes a menciona. Dus e ta algo hopi mas amplio. Anto cu e documento aki, sabi e basis, basa riba e documento aki, bo por bisa, ok, bon, nos mester cambia tal ley di Banco Central, nos tin cu cambia tal ley di supervision di institutonan financiero, nos tin cu cambia tal articulo di deviseverordening, pasobra bo tin un sistema legal. Ku ta nos tin ku operá den e sistema legal pa nos por develop kualkier sektor i vooral e sektor finansiero ta dependé riba bo riba bo bo sistema legislativo. Dus bo mester hende ku ta bai drenta anto nan ta bai bisa bo wak na tal pais nan a abolí por ehèmpel sierto restrictions nan. Wanneer nos tin por ehèmpel un landsverordening devisenverkeer ku ta limitá sierto transakshonnan cross border transactions. Dus tur e konan aki bo tin ku trese en kaart manera un non resident no por zomaar por ehèmpel manda un miyon florin afó, pasobra bo tin ku pidi un devisenvergunning na Banko Sentral. Dus tur e kosnan aki, bo pone si abo habri un kuenta na un investment. No, mi ta kere mi ta komprende e puntonan einana, pero nos tin un minuut i mei mas i mi ta para e pregunta mas. Dus oké, dus e mi ta komprende ku pasobra awor a publiká si ku e research aki ta spesifik pa cryptocurrency ku blockchain, pero manera ku bo ta splikando mi e tin di aber ku e fundeshi tambe di fintech na Aruba pa asina wak ku nos por bou op riba esei. Kiko abo tin pensá pa hasi ku ya e drama zeg maar of e obstáculo ku nos ta face hopi biaha na Aruba ku e sistemanan di e banko kada biaha ta bai down? Kon abo lo tin van plan di pak esaki an ku e research aki of ku un otro tipo di research? Ku e bankonan ta bai down dus ku nan no ta ofresé manera ku pasa poko dia ku nan no ta. Awe mes for example mi no por a lanta plaka i mi no por a swipe tampoko. Dus kon. Ya. No ya, ban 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 pone e bankonan tin naturalmente obligashon di duna nan servisio kontinuamente i ya si esaki ta algu ku nos ta bai keda eksperensiá un dado momento por ehèmpel ya banko ta kai bou di supervishon di Banko Sentral, Banko Sentral mester ban pone grijp in i bisa nan ku ya esaki no ta ban pone loke ta akseptabel di un pais moderno. Pero mi ta kere si e ta e ta keda algu e ta keda algu difisil. Ban pone ta algu difisil pasobra ta algu tékniko ku Ku por ta. Sí, p'esei mi ta komprende, p'esei ora mi a wak e research mi ta manera konchi, bo sa mi ta mi ta haña super super nice pero mi ta manera konchi, bo sa mi ta spera, I hope ku manera un tiki mas research wòrdu hasí riba e problemanan aktual i koriente ku ta pasando na Aruba en bes di bai anto aim for Mars, pero mi ta kontento pa skucha tòg ku like e ta un tiki e fundeshi, pero. Pero nos tin ku aim for Mars sí, no wak Sí, nos mi ta tin ku aim kompartí for pero long Mars. term, pero short term manera kiko ta kambia, manera ku senso for example, bo sa manera there's a lot of things ku nos por verbeter ainda, Sigur. pero sí. Danki. Yes, bon nochi. Mi nomber ta Kevin. Bon nochi. Mi ta kora, mi tabata wak prensa ultimo. Nan tabata puntra Geoffrey kon ta bayendo ku Raiz. Geoffrey su respuesta semper tabata manera bon, e ta bayendo bon. Di ripiente nos a ripara Geoffrey a sali di Raiz pa join otro partido, lokual a laga un sensashon tiki straño den komunidat. Awor ami ke puntra, Dikon bo no a dimití mane minister ora bo a join otro partido? Bon pregunta, valid valid question. Wak, na momento ku mi a disidí di bandona Raiz i join Futuro, nos tawata demisionario kaba, dus gobièrnu tawata demisionario. Esei ta nifiká ku bo ta handle solamente e lopende zakennan, bo ta handle af loke bo ta bezig kuné pa bo prepará ègt pa un gobièrnu nobo. Den e momento ei, den mi opinion no tawata prudente pa simplemente retirá anto laga nan take over, ban pone whatever ku ta going on den e pais. Mi por hasié, mi por a bisa, ban pone mi a bai ku un otro partido, laga mi, nami mi overbruggingstoelage, loke tur minister tin derecho riba dje, i mi ta bai kuminsá kore kampaña i boso los op tur e kosnan ku ekonomia tin. Anto mi a bisa, mi a bisa e, e, mi a bisa Raiz i tambe e, e, ya, e minister president, mi a bisa wak ami ta dispuesto pa blijf aan pa e periodo demisionario, wak e gobierno kai fo'i otro kaba, e gobierno kai fo'i otro, nos tin ku handle solamente lopende zaken pa e pais no pega. Esei ta entendimi, esei ta e afspraak ku nos a hasi interno tambe riba un nivel mas haltu ku nos a bisa wak nos ta bai perkurá pa e pais no kai den un kaos. I esei ta lokual mi a ofresé i el a wòrdu akseptá. Wak ami no tin e outoridat pa eksigí pa a keda komo minister. Ta e e parlamentarionan ku ta ta sostené e koalishon Tau tin outoridat pa bisa mi, mane, ku un phone call bisa mi, bo sa bo tin ku entrega bo retiro i lo mi mester a hasié. Ami no por a keda komo minister si no ta pasobra ku nan a akseptá ku mi ta komo minister. Por ehèmpel, parlamentarionan ku ta deklará nan mes independiente, ku ta manera ta bisa ta bai ku un asiento òf ta ta deklará nan mes independiente, a nan no por wòrdu obligá pa laga nan asiento bai, pasobra e asiento ta di e persona, pero un minister no ta di e persona. Ami ta enanan, mi ta bisa, By the grace of e parlamentarionan. Dus e parlamentarionan a acepta pa mi por a keda caba cu mi trabou pa e ora e gobierno nobo por drenta. Y por ehempel Djaranson mes nos ta bai anunsiá un di e dealnan mas importante di último tres añanan di ekonomia aki, ku nos tin tres aña ta trahando riba dje. Nos tin trabounan ku ta den ehekushon ku bo laga un minister di un dia pa otro sali afó, ful un kos ta kai den, ful ful e kos ta kai den, Yes, mi ta den un kere mi ta kaos. komprondé ongeveer e ta mas tantu pa e bienestar di Aruba. Sigur. Awo den mi kombersashon ku Gerlin, wèl, afia e debat ku mi tabatin kuné, el a splika ku e E konekshon ki lo por a start ongeveer un pa dos, tres aña pasá. Dus e tabata un akshon tiki planeá mi ta haya. E tabata den plan di Geoffrey pa mantené te último i no ta kompletamente honesto pasobra mi ta kòrda vários biaha ora puntra kon ta bayendo ku Raiz i tabata bisa bon. I diripiente e moveshon di sali. Bo sa, mi ta kurioso pa sa, e tabata den bo plan pa mantené asina? No, wak, e ta, mi tin, mi tin ku bisa tambe den esaki ta ku nos a palabrá ku Raiz tambe ku nos no ta bai bo pone divulgá tur e detayenan, no? Esei nos a bisa den tur, Sí, sí, mi no den ta tur gesprek puntrando nos pa tur dos a, detaye nos di tur Raiz, dos a hasi esei. no, mi. Dus, dus bo pone e ta un proseso ku a bin largu naturalmente i ta yega un momento ku bo ta bisa okey bo tin un otro vishon polítiko, esei ta un proseso ku ta ku no ta di un dia pa otro, ta un dia bo a lanta pensa esei i dor ku gobièrnu a kai tur kos a aselerá. Dus esei tambe tabata tin su konsekuensianan i a yega e momento ku bo mester tuma un desishon, bo bisa oke bo ta bai un elekshon, bo ta heading elections, bo ta bisa oke ki bo ta bai hasi, bo ta bai kontinuá òf bo ta bisa no mi kier trese un otro kambio i ta forsa bo pa tuma un desishon mas abrupt, mas lihé. I esei ta lokual a sosodé. Ke tabata ideal? No, absolutamente ku no. Ku e timing tabata bon? No, e timing no tabata bon. Lo bo kier a hasié di un otro forma, pero e e realidat di politika no ta traha asina. E gobièrnu a kai i bo mester ora tuma un desishon kiko bo ke hasi go forward. Ya. Awor, e pregunta siguiente ta kon bo lo maneha e e situacion ya mane minister nos a bisa ainda bo ta tumando decisionnan y bo partido actual lo por opone na esaki awo of por ta den futuro con bo ta handle pa bisa e e conflicto di interesnan? Bon, pa cuminsa no tin un conflicto di interes no, no tin conflicto di interes pasobra ami tin por tuma decisionnan pa pone cu ta basa riba ley I si ta basá, si ta algu ku bo tin ku tin un politieke invulling, den e momento aki esei no ta e kaso, mas su gobièrnu ta Sí, demishonario. claro, pero bo ta dos partido diferente ku vision en mission totalmente diferente, dus p'esei mi pregunta. Pero ya, e gobièrnu a bira demishonario, no? Dus bo no por hasi nada nobo mas. No, Dus, no. dus esei ta ful e punto, no? Dus Yes. bo ta tuma solamente desishonnan ku ta loke nan ta yama lopende zaken. Dus pa bo tuma un desishon awe, ta algu ku mester a kuminsá por ta kuater luna pasá. Sinku luna pasá. Mi no por lanta awe i bisa mi ta kuminsá ku un proyekto kompletamente nobo. Bon nochi, mi nomber ta Shirley Quant. Mi ta un young entrepreneur y tambe mi ta un chief editor di Revista Aruba, cual ta un online magazine di young professionals pa young professionals. Y durante e tempo kinanan, naturalmente cu mi ta deal cu different small businesses, medium businesses, mi ta combersa cu hopi di e business owners y Mi ta tende nan concerns nan mas o menos. Y mi a comprende di varios hende cu ta huur Airbnb's cu lo bin cu regulations pa esaki. Hopi turista ta cumpra cas y huur nan como negoshi. Cu demanda di cas ya basta halto entre localnan, dicon gobierno no ta concentra mas riba e regulacion pa e no residente cu ta cumpra cas en bes di solamente dirigi e atencion riba gewoon Airbnb's den general? Oké, danki pa e pregunta. Wak, e atenshon ta eigenlijk, ban pone, e tin diferente, Airbnb tin diferente kos. Un kos ku falta ta un, pa kuminsá un registrashon di tur. Dus nos mester sa, ban pone, si ta 5000 òf ta 6000, nos mester sa tur. Esei ta e promé. Pa bo por wak, ban pone, unda nan ta i ken ta paga su belastingennan. Dus no tin un overzicht, no tin un database ku nos por bisa wak tin 5000 Airbnb partí den diferente área di nos pais, esaki ta e occupancy, esaki ta lokual ku nan mester paga na belasting, esaki nan a paga. Dus nos mester tin esei inventarisá. Dus esei ta un parti di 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 e regulashon ku mester bin. Despues bo tin ku bai hasi un un eskohensia ki tipo di Airbnb bo kier, vacation rentals, den ki área i pa ken. Por ehèmpel, nos ta pensa, dus futuro ta pensa ku Airbnb mester ta prinsipalmente un negoshi pa lokal. Dus esei ta e uitgangspunt. Dus den nos plan di partido lo bo wak tambe ku e intenshon ta pa bin ku un lei ku ta limitá no residente, dus merikano, kanades, etsetera, etsetera, pa kumpra nos kasnan. Dus si tin un negoshi den Airbnb, nos lo desea pa e ta pa local. Dus esey ta esey ta e e uitgangspunt. Anto nos ta kere cu un hende cu di di Merca ta bin cumpra un cas kinan pa e pone riba Airbnb no ta e tipo di negoshi cu nos kier. Nos ta prefera pa e local cumpra un cas pa yabanda anto pone riba Airbnb cu ta un hende djafó, pasobra si kier e placa ey ta keda completamente den nos den nos pais y e ta yuda e famia pa ya pa bay dilanti pa bo sa pa traha un miho entrada pa su mes. Dus esey ta e uitgangspunt. Pero tin diferente faceta si den full e bo pone e maneho di Airbnb cu mester bin in place. Awo boso a wak otro paisnan kaba kon nan ta maneha esaki? Por ehèmpel, mi tin entendí na New Zealand ku si nan ta laga e no residentenan hasi kompra di kas, pero solamente pa e purpose di biba den e kas. Dus nan no mag hür esaki. Boso tin un regulashon ègt mas similar den e área einan òf boso ta bisa ègt no residente no kumpra kas mes ni pa biba? No, wak, mi ta kere nos tin ku kòrda ku nos aanbod di kas ta hopi limitá. E ta loke nan ta yama un schaarstegoed, e ta algo kasi no tin available. Dus nos tin ku protehá e merkado di real estate pa nos hendenan. Dus esei ta e uitgangspunt. Nos a hasi un laga un un consultant internashonal, Economisch Bureau Amsterdam, mi a pidi nan hasi ful un inventarisashon di kuantu Airbnb tin, unda nan ta, kiko ta e quota i kiko nos por hasi komo pais pa regulá e área, e e industria aki. I e ora bo bin ku tipo di maneho asina aki bo tin ku tene interes di tur hende den konsiderashon, pero e parti mas importante ta e algemeen belang. I kiko ta algemeen belang den e kaso aki ta kas pagabel pa nos hendenan. Dus bo tin ku bin ku un beleid ku ta ku ta balansá, pero e ta nifiká si ku bo ta bisa wak e no residentenan si nan ta stroba bo merkado, bo tin ku bo tin ku limitá nan. Awor si ta yega por ehèmpel den e kondosnan, djis bo kohe manera tur e kondos karonan, esei no ta un área unda nos lokalnan en primera instansia ta bai biba. Pero e developersnan si ta konstruí nan tòg wèl i ofresé nan na e preisnan ei. Sí, pero esei ta esei ta un esei ta un área ku bo pone ku bo pone e starter no ta bai biba den un kondo, esei no por pag'é. Dus un un no residente kumprando un kondo no ta stroba bo pone un famia lokal pa haya un kas. Dus ta kosnan ban pone e no ta zwart wit. Bo tin ku buska pa tur e aspektonan bo mester perkurá pa bo tin bo bo invalshoek i inkorporá esei den un maneho ku ta integral, ku ta kohe tur e aspektonan. Bo tin por ehèmpel hendenan ku tin Airbnb riba erfpacht. Ku erfpacht ta pa wonen, si bo tin un Airbnb nan seki men bo tene pa commercial purposes. Esei kaba eigentlik no mag. Dus anto e tin un motibu pakiko e ta pa wonen. Pa bo. Awor, prome bo sigui, pasobra mi tata tin algun mas pregunta. Actualmente Aruba ta genera hopi placa di turismo, manera nos tur sa, den e sector di hotel. Pero bo por bisa eigenlijk e unico placa cu ta keda Aruba ta e salarionan cu ta wordo paga, e tax money, y proveedornan cu cual mayoria di nan eigenlijk toch ta end up ta trece cos di afo. Tin un plan pa prevení mas economic leakage di e hotelnan nobo habriendo of con nan ta contribuyendo riba otro manera na economia cu toch wel ta no esunnan actual anto? Bo tin un par di cos einan, bo tin un par di cos. Bo no sa cu industria ta ganando hopi placa, si por ehempel den segun nos prognosticonan dus di di economia e aña aki e e ultimo di april cu nos a saca e outlook ta bisa cu e aña aki e economia ta na 7.4 biyon E entrada di turismo ta mas o menos 5.4 biyon. Dus gran parti di nos entradanan ta bin di turismo. Right? Esei ta duidelijk. Pero nos ta wak tambe ku, por ehèmpel, e salarionan den den turismo ta kedando atras kompará ku e utilidat ku tin den e sektor. Dus einanan tin un trabou pa hasi pa wak kon bo por perkurá ku nos salarionan ta mas compatible kompará ku ku otro otro. Bon nochi, mi nomber ta Chris Cross, entrepreneur, musico. Chris, kon ta? Bon, bon, bon. Mi pregunta ta lo siguiente, Kon gobierno por refinancia su mes pa ta mas sostenibel, vooral e departamentonan di gobierno mes, pensa manera un Arubus, etc. Ok, bo pregunta ta kon nos por hasi e gobierno mas sustainable, toch? Por bisa kon nan por ta mas sustainable. Sí, ke men ku nan no mester haña ayuda konstantemente di gobierno, dus ku nan mes ta sigui trae riba nan mes. Wak, e bo tin ku kòrda, tin tin por ehèmpel, dus bo papia di empresanan di gobièrnu, tin empresanan di gobièrnu ku tin nan pa duna un tipo di un servisio públiko, right? Tin dos manera pa bo finansiá esei, òf e ta un business model ku na final di dia pueblo òf turista ta paga p'e, òf bo tin ku supsidi'é vanuit gobièrnu, dus vanuit e plaka di e belasting bo ta supsidi'é. Dus na final di dia e ta wòrdu pagá dus dor di e konsumidor òf dor di e rubiano di tur manera. Dus por ehèmpel tin tin entidatnan estatal ku ya bo por hisa nan preis. Pero e ora por ta bo ta afecta e consumidor. Si, por ehempel, den caso di Arubus, bo ta bisa cu mi bay converti esaki den algo completamente comercial, significa cu e prijs ta bay subi. Of naturalmente, bo tin cu tambe bay riba eficiencia, bo tin cu busca, bo tin cu reduci e gasto, no, bo tin cu opera di un forma mas eficiente, cu por tambe na un drop di prijs. Pero ban pone pa bo core cu tin empresanan mescos cu Post, ta servicionan cu ban pone ta basisdiensten na bo pais, un tempo nan a pensa nan ta privatisa nan, pasobra nan ta kere cu tin un business model atras y den tempo nos a ripara cu no ta e caso. Dus ora pibia bo ta yaba cu gobierno subsidia. Of bo ta wak tambe cu pibia tin ineficiencia of tin camindanan cu por bespaar, por ehempel, riba si bo automatisa mas, of departamento di gobierno of empresanan no ta mucho keen pa automatisa, paso nan ta bisa ya bo ta pone ora cuponan di trabou na peliger. Dus bo mester tin un mente pa cuminsa inovativo, cu bisa nos tin cu bay den innovation, nos tin cu bay modernisa, nos tin cu bay digitalisa, tambe den gewoon scapa gastos, por ehempel, bo ta bisa den utility cost, bo sabi, bay mas den solar, percura pa baha coriente. Por ehempel, gobierno mes ta pagando 17,7 miyon florin den 2025 na gasto di utilidad. Dus si, por ehempel, bo bisa, no, mi ta bay pone mas solar panels, mi ta bay, e pensamento ta pa baha e gasto structural, ja, y nan bo por tin bespaar, bo no bay baha na zero, pero bo por ta bo pa halveren, anto esey ta placa cu bo por usa back pa otro cos. O minister ta pensa, mirando cu minister a bisa pa ta mas, mi ta corda cu e palabra cu minister usa, pero minister a bisa pa bay digitalisa cierto cos, pero minister ta pensa compara cu un pais manera Corsou, un isla manera Corsou. Corsou tin menos ambtenaren cu nos, tin hopi mas hende ta biba na Corsou. Na Aruba, segun mi, mi no ta corda, segun mi ta casi dobel. Ki uitgangspunt minister ta pensa di einan pa cut cost, cierto caminda, digitalisa cierto cos, etc.? No, mi ta kere sowieso, mi ta kere nos tin cu digitalisa, nos tambe usa e tecnologia moderno pa haci departamento mas eficiente. Ma esey ta sowieso, nos tin cu haci. No ta tur hende ta keen atrobe pa implementa esaki sobre e por lito of hendenan cu ta bira overbodig den un sistema, pero ta algo cu definitivamente nos tin cu haci. Pa mi mes a bay Brussel na februari, m'a firma un acuerdo cu Union Europeo pa 304 miyon euro back Aruba pa digitalisa full gobierno, pa bin cu proyecto di e-government. Dus e pensamento ta pa digitalisa y haci gobierno un poco mas agil y esey mester lead na miho servicio y baha e gastonan. Danki. Na Merca, nos conoce diferente iniciativa di impuesto cu ta stimula e economia local. Por ehempel, si bo compania tin un winst, anto bo indica cu e winst ey bo ta bay reinvest den algo cu ta combini economia local, bo no ta paga impuesto di budget. Futuro tin un iniciativa asina tambe? Sigur, nos, mi mes a traha riba un documento cu tin cu ta yama e rapport di Comercio Economisch Herstel, cu ta un comision cu a institui cu diferente stakeholders, caminda cu nan a formula. Nos a cuminsa pa cuminsa benchmark cu Aruba ta haciendo, compara cu tur otro competitors na den region, dus cu otro islanan, pais na manera Aruba ta haciendo mes competitive. E documento ey nos a hiba pa tur stakeholders nan pa nan duna nan input y for di e sesion informativo ey sali un rapport di economisch herstel, Comercio Economisch Herstel, y den tin diferente incentivonan pa stimula e economia. Cu a bin, ban pone vanuit e business people, nan vanuit e ATIA, e ATA, e fiscalista, nan, e accountants, nan, e lawyers, nan, tur hende nan cu tin, ban pone conocimento di economia, a produci un documento. Anto, e idea tin incentivonan pa nos stimula mas inversion, atrae inversion y haci Aruba mas atractivo como pais di inversion. Dus, tur cos bo tin cu ta traha pa cada pais, pero nos ta tin nos stakeholders nan caba cu haci e trabou ey. Bon nochi, mi nomber ta Julia Brezovar y mi prome pregunta ta tocando un topico basta famoso cu Minister di Economia a trece dilanti, PayPal. Na 2022, Parlamento unanimamente a pasa un mocion cu ta rekeri gobierno pa introduci un of mas plataforma di pago online, pa asina tur hende na Aruba por manda y ricibi placa di afo. Algun ehempel ta PayPal, Stripe y Apple Pay. Awo, na casi final di 2024, ainda e sistemanan aki no ta accesibel y no por ricibi placa na cuentanan na Aruba. Algo cu lo yuda especialmente negoshinan chikito pa por bende nan productonan online. Durante un openbare vergadering, minister a informa cu a tuma contact cu PayPal, ken no ta ta kier brinda nan servicio na Aruba door cu e mercado ta mucho chikito. Minister a bin cu un idea pa diferente paisnan den Caribe acerca PayPal y otro instancianan por tin un mercado mas grandi. Y awo, despues di tres aña di ta minister di Economia nada di esaki ainda ta un realidad. Dus mi prome pregunta ta, Ki plan minister tin si esaki no logra? Danki, bon pregunta tambe. No, wak, e ta berdad, e mocion a wordo pasa. Y prome cu e mocion a wordo pasa ya mi a mi a papia di dje caba. Mi ta kere un di e prome prome speechnan cu mi a duna, mi a menciona esaki cu mi ta kere cu ta algo cu nos mester tin available pa nos small businessnan. Little did I know back then ora mi a haci e expresion ey. Pero anyways, mi a bay, mi a papia por ehempel, mi a bay Banco Central, mi a bisa nan wak kiko ta e problema, dikon no, dikon si, kon nos por logr'é. I ora nan mes tamba informa mi ku nan mes tabata bezig ku ne kaba. Esaki nan eigen tur kos ta públiko kaba. I mi a hasi intento, dus approach nan via via hendenan mucho mas poderoso ku nos ku ta pone embahadanan hulandes na San Francisco, na Washington, pa wak kon nos por yega den organisashonnan i manera ba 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 lesa korektamente no tabata tin e interes pa esei i mi a wòrdu spliká tambe ku ya e merkado di Aruba ta muchu chikitu pa hasi esei wak nan por bin dus nos lei ta permití un PayPal pa establesé su mes akinan i kuminsá ofresé e servisio ei na nos empresarionan dus e por dus no ta kos ku nan no mag anto Anos tin algo pa hasi, por ehempel cambia un ley, pero nan tin cu pidi nan licencia, etcetera. Pero e mercado di di Aruba ta simplemente mucho chikito. Te p'e motibo ey mes, dus ey mi ta yega na contesta bo pregunta mes kico otro nos por hasi. Te p'e motibo ey mes nos a yega uiteindelijk na na ECLAC, na UN ECLAC pa busca otro formanan di pa nos drenta den e, bo pone e mundo mas digital y ofrece otro alternativanan. Dus sea ku ta pagonan den kripto òf otro otro ya otro fasilidatnan ku e bankonan lokal no ta bezig ta ofresé. Dus wak esaki ta ta e sektor bankario tin eigentlik e inisiativa pa ofresá ofresé esaki na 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 empresarionan. Dus un hende mester por lanta bisa wak mi ta ofresé un produkto ku ta ofresé e servisio aki. Tin un kompania di Kòrsou ku ta ofresiendo un servisio similar ku ta mas inovativo. Anto por ehèmpel, ya esaki ta ta keda na eigen na inisiativa di di sektor privá ku mester kier invertí den esaki hasiele, pero. Dus bo ta bisando ku e e sektor privá eigentlik mester sigui ku e No, mi ta kere inisiativa mi ta aki? kere souiso sektor privá mester ta e ta e ta tarea di sektor privá pa ofresé produktonan aki na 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 komersio, pero komo gobièrnu nos òf ami komo minister ta bisa tambe oke mi no ta djis pa bisa boso boso hasié mi tambe a buska hasi mi intento pa yega einan i ora ku mi ta wak ku e ta birando kada bes mas difísil. Por ehèmpel mi a buska tambe kontak ku ku organisashon na Hulanda ku tin un sistema similar. Nos por wak ku Ideal, ku diferente otro plataformanan, mi a papia ku tur. Anto por ehèmpel nan sistema legislativo ta kompletamente diferente ku bo no por djis hook up riba dje. Dus dus tin komplikashonnan hopi tékniko, finansiero, bankario su tras di supervishon di bankonan ku no ta zomaar algu Right, bo mi a por hasi. ripará, pasobra esaki ta algu desde añas pasá ku Sí. bo ta trahando riba dje, dus mi sa e no ta algu bo por hasi zomaar. I p'e motibu ei nos a bai e ora buska dus manera nos a papia awor pa buska e aserkamiento na na UN i asina eigenlijk nos a yega na e e e e defining di e scope di e opdracht na ECLAC komo bo pone e promé paso konkreto den e direkshon ei i di e e investigashon ei di ECLAC mester blei kiko ta e opshonnan ku nos tin i nan lo bai identifiká direktamente ku nos no tin akseso na PayPal. Esei ora nan bai papia ku nos stakeholdersnan nan ta bai skucha esei di bia. Anto e ora nan ta esunnan ku den nan netwerk i ku nan leverage tambe por bin ku solushonnan. I no lubida no ta kos ku Aruba so tin e problema aki, tin mas paisnan tambe tin e problema. Dus e e ta yega un momento ku tin ora e economies of scale ta hasi un diferensia i por ta dor di trese un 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 organisashon manera United Nations èklik aden nan por yega tambe bisa wak basá riba e research aki nos ta bai join forces ku tur e islanan ku vanuit di Nashonnan Uní ta bisa wak pa financial inclusiveness pa financial participation, pa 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 economic opportunities, pa e SMEs nan, nos ta bai percura pa pa nan pa nan join forces. Anto bo ta Dus bo ta mi full por un otro level. Dus pa mi Adri Sí, besei, sí. dit ta un nice idea, Sí. pero e follow up question ta. Awo ku bo ta ku futuro esaki ainda ta un prioridat pa bo pa implementá esaki? Sigur sigur. As a matter of fact, bo a pone toevallig segun mi dia 21 e e e reunion ofisial ku nan ta bai kuminsá ku tur e stakeholders nan ta start. Dus e ta algu ku ta den ehekushon, pago wòrdu hasí kaba United Nations, esaki ta algu ku ta ongoing i lo sigui tambe. Awor si mi no bin bek komo minister di ekonomia e ta un trabou ku ta den ehekushon ku lo mi duna mi opvolger. Mi bisa esaki ta hasi ful e research e bo pone e preparashon pa yeki nan ta hasi i pa kontinuá ku esei. Ok, perfecto. Danki. Just on time. Mi ta kis Shari pa e bonus round. Nos tabata papia di, nos scoge bo pa e bonus round pasobra nos tabata papia eigenlijk di e sector turistico y ban pone e modelo economico su tras y con nos por percura pa mas di industria keda na Aruba. Tin algun cos cu ban pone nos nos ta premira. Pa cuminsa nos ta kere, manera mi a menciona awor e cu e salario structuur nos tin cu busca un manera pa wak si esaki ta comparable y wak si e ta equivalente na e rikesa cu turismo ta produci pasobra Aruba eigenlijk si bo wak bon Hopi di nos nos plaka di belasting ta wòrdu aloká pa mantené e industria di turístiko in place. E ta bon, nos tin ku sigui hasi esei, e ta nos nos entrada prinsipal. Pero tin ora nos ta puntra, ban pone si por tin un partisipashon mas aktivo den e resto di e pais. Por ehèmpel, un un invershon di parti di e sektor turístiko den, por ehèmpel, agrikultura. Dus si nos ke desaroyá agrikultura lokal, ku nos ta ku ta un pilar i nos kier hasi, Pero nos kier tambe pa e hotelnan ta parti di esaki. Dus ku por ehempel produkshon di webo lokal, ku nos tin e hotelnan on board ku nan ta kumpra di e produktornan lokal. Ku por ehempel produktonan ku nos produsí, por ehempel den loke ta crops ku fruta, ku e hotelnan tambe ta supòrt e industria aki. Dus ku nos produktornan den agrikultura di repente ta haya un kliente grandi kaminda ku nan por deliver i nan por scale up. Pero tin dos kos ku eigenlijk mi ta wonder, paso Uno, nos por supply e volumen aki, tin e espacio, pasobra si nos tin limitacion na tereno, obviamente agricultura ta kita e tereno for di vivienda at a certain point unless tin terenonan aloca caba pa esaki. Y e e di dos cos ta cu nos no lo ta limitando e restaurantnan of hotelnan na kico nan menunan por ehempel lo look like. No, e no ta, e no ta algo exclusivo, no. E dus, ban pone, bo ta bisa wak, e point asina ta, por ehempel, produccion di webo, manera bo ta bisa, bo cumpra un webo cu ta bin for Merca of un webo cu ta produci local, e no ta haci un diferencia. Abo mi ta comprende cu un, un, un ijsberg sla no nos no ta produci kinan, pero tin otro productonan si, pero e point no ta pa obliga nan, e point ta pa busca un tipo di un partnership. Caminda bo ta bisa wak, e hotelnan tambe participa den e industria ey. Dus ami no ta kere den den obligá hende pa bai den un sierto direkshon, ami ta kere ku bo tin ku purba di haya hendenan on board, organisá pa partidonan traha huntu den un. Den e, si, awor esei esei ta un hopi bon punto, pero lokual tambe mi ta wonder ta aktualmente hopi kompanianan nan tin problema di haya trahadó. Nos tin hende pa bai traha den agrikultura? Wak, nos tin, nos tin ku, pa kuminsá nos tin ku krea oportunidatnan diferente pa nos hóbennan tambe. Dus hendenan yòn ku kier drenta merkado laboral, nos no por ofresé nan solamente e sektor turístiko. Bo tin ku ofresé diferente otro kos, dus bo tin, bo tin e industria kreativo, bo tin industria di di teknologia, bo tin, bo tin di energia, pero tambe bo tin di agrikultura. I Bo tin ku traha diferente bo pone opshon pa bo working force. Ku nos tin un shortage esei nos tur sa, pero e point ta ku eigenlijk kual ku nos ke hasi ta koppel bo pone e hotelnan komo e e esunnan e konsumidornan grandi na nos produktornan lokal pa pa e demanda ta lokalmente driven anto lokual ku e e produktornan lokal no por supply bo ta importá. Dus e no ta asina ku bo ta bisa bo no por importá mas, absolutamente bo no por hasi esei. Pero bo tin ku buska un balans. Por ehèmpel, pa produkshon di webu, bo ta inventarisá, nos ta hasiendo esei kaba, nos ta inventarisá kiko ta e produkshon lokal i kiko ta e nesesidat di nos di nos konsumidornan. Anto ta duna permiso pa un sierto amount pa esunnan lokal tambe tin espasio pa produsí. Awor kiko lo hasi un, ban bisa por ehèmpel, un studiante biendo bèk òf un hende trahando kaba, por ehèmpel, den e sektor di turismo ku nan ta bisa laga mi stòp di traha den arko anto bai anto traha den agrikultura òf. Kon bo ta wak esei serando na otro ku e tipo di kuponan ku di trabou? Hende lo ta actually interesá den esei? Mi ta wak ku tin un interes hopi grandi den agrikultura komersial. Pa duna un ehèmpel, nos tin diferente empresarionan yòn ku ta bezig ta start, bezig ta expand. Nos a bin ku e AgriFund, dunando préstamo na 2% den e industria ei, bin ku un fondo di 3 mion huntu ku Qredits. Gobièrnu a pone plaka, Qredits a pone plaka i ta finansiando empresarionan 2% rente. I bo ta wak ku tin interes grandi di hopi bia muchanan yòn, muchanan ku por traha tambe den otro industrianan, pero ku ta skohe pa esaki pasobra ta sinti tòg ku e ta un trabou ku ta e ta fulfilling, e ta mindful, bo ta sinti bo bo pone bon bezig, bo ta sustainable bezig. Dus ami ta kere ku tin, souiso mi sa ku e industria tin un potensial grandi, pero mi ta kere tambe ku tin un interes grandi. Tambe tanto di banda di nos lokalnan pa traha den industria, pero tambe di hende pa kumpra e produktonan ku ta mas fresku, e produktonan ku ta lokalmente produsí. I ban bisa por ehèmpel awor a hasi research tambe den implementá teknologia den, ah damn it. Geoffrey, kon lo bai overal? Nos no ta kla ainda, no? Ta gewoon puntrando bo kon lo bai. E ta grabando of no? Grabando, grabando. E ta grabando? Oké. Oké. E politically correct answer. No, el a bai hopi bon. El a bai bon. Un par di pregunta demasiado pica si, pero el a bai bon. No, no, el a bai bon, el a bai bon, el a bai bon, el a bai bon. Mi contento cu gust'el. E ta great, e ta great. Hopi bon. Awoki nos ta bai pa e ultimo segmento. Dal bai. Esaki yama, si bo lo tabata tin 90 dia so. Kinan nos ta presenta algun reto tocante bo mesun areanan di experticio y bo lo tin 90 dia so pa haci un impacto. 90 dia so, ok. Alright. E timer ta bai ta di 2 minuut y mei. Pa cada pregunta, right? No, no, total. Total. Trae otro. Pa cinco pregunta. Si. Cinco pregunta. Trae otro. E bedoeling ta, e bedoeling ta super lihe, si por den dos, tres frase dan move on. E bedoeling ta pa caba e cinconan den 2 minuut y mei. Wow. Si bo lo ta tin 90 dia pa tackle Aruba su brain drain, cua stapnan bo lo tuma pa encurasha hobennan local pa keda of bolbe Aruba? Lo mi duna nan tur e tax incentivesnan cu nos por duna. Lo mi percura pa nan schuldlening, nan studielening wordo either absolvi of nan haya un favorable treatment pa paga esaki bek. Next question, Si bo lo ta tin 90 dia pa facilita negoshinan local pa prospera den Aruba su clima economico, kico bo lo haci prome? Lo mi percura pa nan yega na un sistema manera PayPal. Nice. Si bo lo ta tin 90 dia pa promove crecemento economico y alabes protege Aruba su naturalesa, con bo lo balansa desaroyo y sostenibilidad? Mi lo pone tur mi énfasis den e den e transishon di energia, mas solar panels i mas biento. Ta bendo hopi bon. No Harry, bo mag elaborá un djis, pasobra e ta bendo mas lihe di loke mi a kere. Si bo lo ta tin 90 dia pa promové sostenibilidat na Aruba, kua proyekto òf policy bo lo implementá promé pa align ku e SDGs? Mi lo implementá un corporate social responsibility pa tur e empresa grandinan pa pa nan ta un partner den e bo pone den e transishon di energia i local food production. Nice. Ultimo pregunta, Si bo lo ta tin 90 dia so pa atraé mas invershon internashonal na Aruba, kua lo ta bo promé stap si bo ta di akuerdo? Lo mi atraé empresanan grandi den den agrikultura ku den den e transishon di energia. Si ei ta e direkshon ku mi ta kere ku nos pais mester bai, si nos ta papia di sustainability. Dus buska kompanianan ku ta den aktivo den e green tech sector i den e den e agri tech sector. Kon tabata bo eksperiencia kinan riba Face the Future? Tambe politically correct pasobra camera ta sendí. No, e ta e hopi nice. Mi ta mi ta e ta e ta great ku tin diferente invalshoeken. Anto no, great great project. Mi ta haya nice ku bo pone tin programanan asina awor pasobra e ta duna e votador ful un otro perspectiva di di e politico. Si bo duna e politico un mic e ta bai konta bo loke e ke konta bo. Pero kinan bo ta ègt bo ta haya chèns pa pik su brain i lag'é konta bo e kono ku ta molestiá abo. Dus mi ta haya mi ta haya un hopi bon konsepto. E no ta fásil si, e ta e ta e ta hinka bo den skina ki kono i pasobra bo no ta prepará p'e. Pero juist esei mi ta kere ta e e added value di un un programa asina. Dus no, good job. Último pregunta ta, Dikon vota Geoffrey Wever dia 6 di desèmber? Mi ta kere ku pa kuminsá mi tin un combined expertise. Mi ta ta 15 aña abogado i fiskalista. Mi ta duna les na universidat, dus mi ta kere mi tin un konosementu relativamente amplio di sistema legal, ku ta hopi importante pa pa bo ta un polítiko efektivo. Su polítiko por logra kos ku bo sa kiko por, kiko no por i kon pa bo hasi kambio. E último tres aña komo minister di ekonomia mi a mi a siña hopi, di bèrdat mi a siña hopi kompará ku lokual mi tabata sa ora mi a bira minister. I Bo pone mi a dedica ultimo tres añanan no solamente na haci cierto trabounan cu bo ta wak, pero tambe purba di comprende echt e structura di nos pais, e structura di nos economia, y pasey hopi bia mi ta bisa hende cu tin hopi cos cu no ta in place, pero by now mi sa kico no ta in place y kico nos por trece cierto cosnan pa haci e cambio. Manera mi sa cu por ehempel esun di PayPal ta algo hopi dificil pasobra e no ta algo cu ta den nos control, pero tin cosnan cu ta den nos control y Awor aki mi tin e conocimiento, mi sa kico por y kico no por y tambe mi tin e e in-depth knowledge di e parti financiero. Dus kico ta por ehempel entradanan di nos pais, con e economia di berdad ta draai y tambe ban pone kico tin available den nos begroting. Dus por ehempel hopi politico lo bin bende bo nan plannan pero nan no lo bisa bo fu unda nan ta saca e placa. Bo puntra nan, mane kiko bo ke men i kon bo ta bai finansi'é, nan no por kontestá bo. Anto e mi a dediká hopi tempu na esei i tur lokual ku Partido Futuro i lokual ami tambe ta trese padilanti den elekshon ta kosnan ku ta realístiko, kosnan ku ta tangible, ku bo por logra i bo por finansiá sin ku bo ta endeudá e future generations. Na e momento aki nos ta pagando treshen miyon, doshen 99 miyon pa aña na interes di polítikonan di pasado. 97 miyon florin pa aña na na e PPP proyectonan di politiconan di pasado. Whether nan ta ta bon of no, esei no ta e issue, pero ta e manera con bo ta approach gobernacion, cu bo ta tuma un decision awe, anto bo ta laga e futuro generacion paga p'e. Anto esei ta, mi ta kere ta algo robes, mi ta kere nos mester ta realistico den locual nos ta bisa y locual nos ta bisa cu nos por logra y tur locual cu futuro y ami ta trece padilanti ta cosnan cu ta ehecutabel, konan cu ta realistico y nos sa unda e priorities-nan ta. Fuera di esey mi ta kere cu cu tanto e integrantenan di Futuro como mi mes ta hendenan hopi pasiona, nos kier traha pa Aruba y nos tin tur e conocimiento y tur e drive pa pa trece e cambionan cu ta necesario. Dus mi ta kere Futuro ta e miho team, miho conocimiento y tambe e habilidad pa traha cu tur e stakeholdersnan pa logra algo. Dus ta kere nos ta un grupo di hende cu ta balansa den con nos ta approach e problematica y purba di wak tur cos den un mente analitico pa bo por logra e e e e e e result. Nice. Di nos banda, Geoffrey, nos ta desea abo y Partido Futuro tur clase exito dia seis di december. Danki. Danki un bia mas pa bini pa show. Mensen, prome ku boso sign off prome, hold the applause. Mi kier a just bisa boso, desde ku boso, desde point ku boso wak e episode aki, falta kuater episode mas prome ku Face the Future kaba, prome ku dia di elekshon yega. Dus mi ta invite bo pa wak kualkier episode di un politiko ku bo ta dudando entre dje, no disrespect. Si bo tin mas options dan, informa bo mes lo miho ku bo por. Nos ta bai sigui saka kuater episode mas. Mi ta invita boso, si bo ta gusta e content, subscribe na nos YouTube anto like nos Facebook page. Y un danki hopi grandi na nos sponsornan tambe pa make Face the Future possible. Nos wak boso den e next episode. Thank you.